Mae'r maes dysgu a phrofiad ieithodd llythrennedd a chyfathrebu yn sail i lwyddiant dysgwyr ym mhob rhan o'r cwricwlwm. Mae'r profiadau, sgiliau a gwybodaeth ieithyddol y maes dysgu a phrofiad yma yn gwireddu'r pedwar diben yn llawn. Yn benodol, mae'n sicrhau bod dysgwyr yn uchelgeisiol, galluog ac yn cyfathrebu'n effeithiol trwy'r Gymraeg a'r Saesneg. Ein bwriad yw i ddatblygu ieithoedd a diwylliannau ac ymhyfrydu mewn Cymru ddwyieithog trwy ddod â'r Cymraeg, Saesneg ac ieithoedd rhyngwladol ynghyd. Rydym am i ddysgwyr fod yn gyffrous ac yn frwd am ddysgu ieithoedd. Rydym wedi adnabod pedwar agwedd bwysig yn ein maes dysgu a phrofiad, agweddau yn cynnwys, dysgu am hunaniaeth a diwylliant a sut mae'r rhain yn cefnogi datblygiad iaith. Datblygu'r sgiliau a'r wybodaeth sydd ei angen ar ddysgwyr i dderbyn iaith rhyw rando a darllen. Datblygu'r sgiliau a'r wybodaeth sydd angen ar ddysgwyr i gynhyrchu iaith trwy siarad ac ysgrifennu. Llenyddiaeth i bawb sy'n tanio'r dychymyg ac yn ysbrydoli creadigrwydd. Uchelgais y maes dysgu a phrofiad yma yw rhoi'r gwreiddiau ar y denydd i lwyddo, y gwreiddiau i fagu hyder, ar y denydd i brofi'r byd.